kabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi palilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana, sa tuyang tamang oras, 4 minutos makalampasan alas 8 rin pagkaaga. Mga karonda, madangog na sa programang Parareta Asimplatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asimplatika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Petsa 9 na kita kan bulan na September, aldaw po kita nin Martes. Iba niya to sa lado technical si Engineer Abelindon Toralio na samuya pong chief technician. Man sa transmitter si Tony Matic Saison. Una ako diretso na pag-init po kasudma malay nita malumlum na naman po na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Mabag-o na baga na panahon. Kaya maski duman sa Senado paburubag-uman ang mga kaisipan. Nakabalik na naman bilang Senate President si Senador Vicente Soto III. Ano daw may pagbabago na sa Senado, garumayo man. Nakakaribay baga. So, iyo dati. Nawa, pinaano po yan ang Senado, ta mayo man na gayong nababago sa mga senador. So, iba sa naman. Pero, ang kadaklan dyan, mga datihan naman bagang mga senador. Kaya, normal lang mga paepal dyan, mga traditional politician. Siyempre, mayo man kita ang ibang babasulon kan sa mga botante, tayo man bigpaparaburuto kung na rin sa mga senador na ano iba, mga paepal, mga traditional politician, iyo man bagang perming nang gagarana. Kaya ano man ang mahiling tampag babag o dyan sa Senado, mas lalo nga nang nagpaparalala
gabos gud ng mga senador magkaribayan, pwedeng may pagbabago sa Senado, pero sa mga datihan man sana, rabo na nga ning mag-arali sa pagiging senador. Diba, may kasong plunder, nakatukaw pa man giraray. Kumbaga, yan po ang nangyayari dyan sa Senado. May mga tultol man kaya kita na pwedeng maging mga senador, kundi dahil man ang gagara na lugod. Ako nang gana lamang si dating commissioner kan Commission on Audit, si Aide Mendoza. Tapos si Attorney Loki Espiritu, baka may mahiling na pagbabago dyan po sa Senado. Uy, nag-post pala si Ma'am Grace Rojas. Welcome back, Ma'am Grace Rojas. Dati na naging chief ka na LTO digdi po sa siyudad ka na Iriga. Masasabi ko na sa nakaini dyan sa Senado, abangan na lang niya to ang mga masunod pang mga mangyayari. Kung may pagbabago o mayo, depende na yan sa mga senador. Ano na daw ang gigibuhon ni Senador Chis Escudero? Baka mapahurhipli na o pasiram-siram na nakagoda na. Duman sa sinasabing budget insertion. Pero kayan, karo may na-receive pa siya duman sa impeachment complaint laban ki Vice President Sara Duterte. Mantang nagsabi na nga ni siya na may na-receive siyang donasyon halos sa sarong kontraktor na 30 milyones de pesos. Kan nagtalikod pang eleksyon. Kaya kumbaga ang mga buro budget insertion na ini, mga nare-receiving mga SOP ka na iba pong mga senador, normal na kalakaran sa nasyon Pilipinas. Kaya nagayod makapatrabaho ang gobyerno na mayong SOP. Nasa linya man si Ate Glenn, pasok. Pambihira, mayo baga naglalaw ki Ate Glenn. Piglilipot pa si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay. Salamat. Napuputol kaya baga dyan ang linya kaya nag-aapod ako utro karandang Philip. Anyway, maray na pagkaaga sa mga nagantabay sa tuya. Ini pala na number 1 most wanted person sa Bicol region na Partikan Batangas. Matarayon po na naaresto kan pinagsalamog na puwersa kan PNP as in Philippine Coast Guard. Ang number 1 most wanted person duman sa Batangas
Balong-Bato, Barangay 4, Calatagan, Batangas. Number 1 wanted person ini di sa Bicol Region. Ang suspect na atubang sa kasong rape by sexual assault sa Raro Minican Criminal Case number FC25-4879, pinagrekomendang piyansakan korte 120,000 pesos. 21 counts kan attempted qualified rape. Grabe ni. Minor. Seraro man kan criminal case, di ko nabasahon. Igwaman ininintig 200,000 pesos na piyansa. Ay pambira. 200,000 pesos times 21 counts, pero yan karondang kilit. Grabe. Ang piyansa na didisponeron ka na sambit ng persona. Ang mga warrant of arrest pinagpalawas kan Regional Trial Court kan Legazpi City. Ang operasyon pinagsagibo kan Rapu-Rapu Municipal Police Station, Regional Intelligence Division, PRO5, Albay Provincial Intelligence Unit, Legazpi City Police Station, Calatagan MPS, dumanini sa Batangas, Asinman Coast Guard Substation, Calatagan, Batangas. Pagkatapos kan pagka-aresto, pinagpaaram sa akusadan sa iyang mga diretso, kasunod din sa pagutob sa Republic Act 7438, pinagsiraron sa medical na eksaminasyon, dinara sa Calatagan MPS para sa magkakanigong disposisyon. Kaya pinag-umaw ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang satuya pong Acting Chief PNP ang matarayon po na operasyon kan sa iyang mga kabuhan. Sabi niya, pinapatunayan kan operasyon na ini na kung sa man magtago, maski sa magpaitli, ang mga pugante, waranin na pundo na lalapagon sinda kan autoridad hasta may hatod ang hustisya. Ini ang pangako kan Philippine National Police. Protektahan ang mga biktima, sigurado na ligtas ang satuyang komunidad. Sigon Ginartates, ang pagkakadakop sa pinaka-wanted person sa Bicol, nagpapahiling kan pusog na panindugan kan PNP na protektahan ang mga mamanuan, sigurado na may hustisya na makukuha ang mga naging biktima ninda. So imagine, magsisinda wanted person, magkaitliman sinda, magsisain, paidwa kita na batas, paidwa kita ng mga autoridad na malapad, matarayan po na dadakop, duman sa Batangas ang wanted person, bakulang wanted person, kundi number 1, most wanted person sa Bicol. Ini po may kaso na, kuyan, 21 counts, min attempted qualified rape, as ining sarupa, rape by sexual assault, iba man ang piyansa kay ini 120,000 pesos, plus itong 21 counts na kada sarong kaso iguanin piyansa na 200,000 pesos. Ayan, kung madisponer ang piyansa, makakalibre siya, makakaluwas pansamantala. Pitmalong Paralupig yan, Ate Glenn, ah. Tama din? Pitmalong Paralupig. Yan nga ni. Saro pa lang nga ning kaso, 120,000 na disponeron. Ano pa daw ining saro? Medyo magabat-gabat ini. 21 counts, kada sarong kaso, kada sarong count, 200,000 ang namulta. 21 counts ini kaya remate. Grabe ini Karonda Philip. So yan ang totoo yung informasyon. Glenda Piares reporting. Salamat, Ate Glenn, sa mga dugang mong informasyon dapit sa Paralupig na kadakol ng lilupigan. Masakit. Pag-arog po kayan. Pero at least nadakop na kan mga autoridad duman sa Batangas. Aning din na siya magpara-pamirwisyo. Ni perwisyo ang mga kababaihan. Oy, digdi man palan sa syudad kan Iriga ka nagtalikod na pizza size ngunya na bulan na sa sanggatos ng mga indigenous people so mga tugang niya tong itom ang naging benepisyaryo kan syudad nin Iriga
nakaresebisindanin na vital legal services sa ginibong first simultaneous legal admission na pinanginutan mismo kan Integrated Bar of the Philippines Camarines Sur Chapter na mission nag-offer nin pre-legal consultations, document preparation, notarization, as in man legal lectures, tanganing madarahon an mga esensyal na asistensya para mairani lalo sa komunidad kan mga tugang nyatong itom. Ana inisyatibong ini nagin posible sa paagi kan commitment kan mga voluntaryong abogado kan Rinconada Bar Association na sa indang oras as in expertise and siguro an pagiging success kan sa indang mission. Yaon sa sinambit ng okasyon na iyo ang mga nagserbi sinda Attorney Stanley Noel C. Aguilar, Attorney Mark Xavier F. Ampungan. So akin ni dating Vice Mayor Omar Erasmo Ampungan Attorney Debra L. Badjola Brasya, Attorney Hazel B. Bagalak sa Ilaw, Attorney Manuel H. Banyarea, Prosecutor Antoinette Berinya Banse, Attorney Shen B. Berinya Imperial, Attorney Daniela Paula B. Bichara, Attorney Ronald B. Bobes, Attorney Melvin M. Brasya, Attorney Leo Arnel M. Kaayaw, Attorney Lee Juan Mario Kaayaw, Attorney Lia Victoria T. Cavaltera. Dakol ng mga abogado digdi sa Rinconada. Attorney Adrian Llorente Cabrera, Attorney Andres S. Cefres Jr., Attorney Amy C.P. Moranya, Attorney Ferdinand I. Dino, si dating kagawad, Attorney Lalin P. Lagdaan, Attorney Eric Roy B. Lozano, so taga Casureco 3, Attorney Maria Susmeta O. Malaya sa City Hall ini, Attorney Charmin Zen O. Manzano, Attorney Antonio Mendez Jr., asinman Attorney Sheila Mi Panotes Libardo, Attorney Salvador Pilingon, taga DepEd, Attorney Gabriel B. Reyes, Attorney Veronica R. Serrano, taga City Hall Paman ini. This milestone undertaking was made possible through the leadership of Attorney P. Rosario P. Belba, President of IBP Camarines Sur, and the support of the local government unit of Erga City, headed by Mayor Rex C. Oliva, who co-organized the event and provided logistical support. Hinagrahay na natabangan itong mga tugang yatong IPs digdi po sa siyudad kan Iriga. Tapos inima na City Agriculture nanginautan sa ginibong flag racing ceremony ngunya na pagkaldaw o kasudma, expressing patriotism and demonstrating commitment to excellence in public service. Employees of the city government of Iriga gathered earlier clad in Filipiniana inspired attire for the traditional flag racing ceremony led by the personnel of the City Agriculture Office. And the short program that followed, Mayor Rex Oliva commended all employees for their concerted efforts in the successful conduct of the recently concluded highlights of the 57th City Charter Anniversary celebration, and encouraged all offices to support the upcoming activities related to the celebration. He also commended the host office for the day under the leadership of City Agriculturist RG B. Ramirez, not only for the smooth conduct of the day's flag raising rights but also
for the laudable efforts in carrying out their mandates, improving the agricultural industry, and providing effective programs and activities for the sustainable growth of the sector and the welfare of local farmers. Vice Mayor Idsel Dimaiwat also shared words of inspiration, reminding all employees to be more productive and to serve with enthusiasm and professionalism in the delivery of government services. The gathering of employees at Monday flag raising ceremony is not just compliance with the Public Act 8491, also known as the Flag and Heraldic Code of the Philippines, but a reminder of what the national flag represents and of the discipline and shared commitment to serve with purpose and integrity as public servants. Yan po ang mga aktibidades ka na lokal na gobyerno ka na syudad din Iriga. And connection pa yan kan 57th Charter Foundation Anniversary. Man sa banwan ka na libmanan sa sarong makahulugan na pagtiripon dinangog an boses kan mga top-down drivers direkta nindang ipinahayag ang sendang mga hinanakit dahil sa na ini nagtapos sa pagdadangog pinag-urulayan man po ang mga konkretong solusyon para sa sendang sitwasyon. Ini sarong mahalagang lakdang para sa mas marhay na kamugtakan lambang lebmaninyo lalo sa mga saradit na para hanap buhay paagi sa pagtarabangan kan mga driver, gobyerno asin mga stakeholder nagbukas ang pinto para sa mga solusyon na makakatabang sa indang pagbuhay. Ang pagkasararo asin dialogo pong ini ang tunay na paagi sa paggibunin na bastanting solusyon asin pag-asenso kan libmanan. Yan ki Mayor Sun Marpil na alkalde dan sinambit ng Banwaan. Yun na ni so mayor na alkalde pa. Hoy, kumusta man pala dyan sa San Isidro Barangay Hall sa pamamayo ni punong barangay Gizon Zuelo asin sa Barangay Council. Happy birthday kay Jake dyan sa Philippine Coconut Authority. Sa Udma nagselebrar ka na sa iyang kumpleanyo. Imbitaran pa kita ni Sir John Luna an pamayo kan Philippine Coconut Authority digdi po sa syudad kan Iriga and siyempre sakop ang iba pang mga banwaan duman sa partido area. Kumusta ki Ma'am Eileen Oriel, Kiniko Sepe asin sa indang mga pag-iriba dyan. Yan po yan dyan sa San Isidro digdi sa syudad kan Irigan sendang opisina. Yata palan may gigibuhon na patinampo duman sa Banwaan po kan si Roma. An pundo hali mismo sa Philippine Coconut Authority. Road kang kriting kan tulong barangay an bubuan. Kuro abot na yan pundado. Abot dyan sa Bahaw. Ini po mga coastal na barangay kana Banwaanen si Roma. Worth 50 million pesos road concreting. Sana mayo dyanin mga naan. O day mga naan ang proyekto ng SOP. Ang aning matultul ang proyekto ang patinampo. Tangon yan dapat bantayan na po kan sa tuyang mga kababayan bako sa nang ang DPWH ang magmato kan senda pong mga proyekto.
na mga pinag-i-implementar, pati ang mga proyekto na pinag-i-implementar man kan mga local government units. Digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Di nga ni sa syudad kan Iriga, natutuyawan baga an shoulder kan tinampo dyan sa barangay San Francisco na garo binayaan sana dahil man tapos. Ini subot an nagpatrabaho, an nag-implementar kan proyekto ang City Engineer's Office. Ay ano ng mga patrabaho yan dyan sa barangay San Francisco. Ito, aloyon matapos, so road concreting dyan sa may Tarusan. Anong nangyayari? Risah man, paki-monitory man tabi ang project dyan sa imong barangay, punong barangay Lalim Matubis. Kaso mga kagawad dyan, si Man Abaction Jr. Taga-monitor man kamo kan mga proyekto sendong barangay tanganing mapakarhay matapos nin tultul. Naigwangani pala dyan na paka simento potol. Tinapalan na lang nin espalto tanganing matapos ang proyekto ay pambihirang mga patrabaho yan. Dapat ngunyan bantayan ang proyekto ka na sa tuya pong gobyerno. Magin sa barangay yan, sa syudad, banwaan, probinsya. O patrabaho pa man yan kan rehiyon. Rehiyon pati, kung minsan pag nagpapatrabaho, talagang dakulaan kwarta kan ipinag-iimplementar na proyekto. Dahil po yan nababa sa mga 50 milyones na pesos sa sarong proyekto. Nagkakapot na kayan ang regional office. Iyo ang implementing agency. Regional office kan DPWH. Hindi kadakol na baga kan ano yan, katuyawan sa DPWH kung ano-ano na pati ang nagruruluwas na mga meaning. Tapos may mga kunyana, eskwelahan, mga kontratista. Ay mo na maintindihan ang dalagan. Pero ang gustong sabihin po kan DPWH, Department of Public Works and Highways. Hindi ba man pigsasabi na departamento ng pangungurakot ng mga walang hiya ay pambihira. Igwa pa man dyan, igwa pa man hiya. Tapos, so iba man, dito po wala nang honest ay pambihirang meaning yan kan DPWH sa bangraot ng pagparadarangugon. Saka kadakol po baga kan nasusuya digdi sa ahensyang inikan sa tuyang gobyerno diyan sa probinsya kan Albay peggagara po nanin Kamatis. So opisina kan DPWH regional office. Sa ibang lugar lo mismo maski duman sa Metro Manila. Hindi ako napapasala, garo ito yaon duman sa lugar kan Pasig. Nag-aalsa na po ang sa tuyang mga kababayan dahil sa mga palpak na proyektong pinag-i-implementar kan ahensyang inikan sa tuyang gobyerno. Hindi sa paghiling ko, bako sa naman, ang DPWH ang may kasaalan digdi, pati ang mga politiko, ang iba. And lalong-lalo na ang mga kontratista. Minsan sindaman po ang nagigibukan proyekto. Siyempre kung ang itinataong pundo kan nag-iimplementar na ahensya kasi prot na sa naman ay talagang dahil man may iwasan na pagparaguntingan an anuman na proyekto. Des po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni M. Luwilier. M.
Amluwilier, walang interes pa more. Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa Amluwilier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga.
Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. At common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga na kukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers, dadain na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sagkod ngunyan. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interes promo ni Amlo Willier! Amlo Willier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda Transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa Amlo Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025.
Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Igwa na kita ang 41 minutos. Makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Sa ginibo pala na Battle of the Bands, Music, Passion, and the Arriba Spirit. Nagtalikod na aldaw dyan mismo sa Eriga City Plaza. Lord with Rhythm, Passion and Soul last September 6 as the much awaited Battle of the Bands electrified the stage, part of the 57th Charter anniversary celebration of the city of Eriga. Event gathered musicians, dreamers, and music lovers in a night that celebrated both artistry and community. Spearheaded by Amuna Band and any youth band under the leadership of Mr. Patrick Monghe, event coordinator in cooperation with the city government of Iriga and the Association of Plaza Food and the Association of Stall Owners. The competition featured 11 talented bands from Eriga, Rinconada, and beyond. It's pouring heart, grit, and creativity into every note. The program opened with the inspiring words of Vice Mayor Limaiwat, followed by a special message from Councilor Jesse D.B. Abonetti Jr. Later in the evening, Mayor Rex Uliba delivered an uplifting message highlighting the power of music as a unifying force and pride of Erigueños in supporting both local and visiting talents. Congratulations to the winners. First place, Ultra Genesis, Binyan, Laguna, na nakakuha po ng 30,000 pesos plus certificate and trophy. And second place, Daluyan, Eriga City, 20,000 pesos plus certificate. And third place, Yohan 7D, Buhi, 10,000 pesos plus certificate. Consolation prize of 2,000 pesos. The panel of judges was composed of Mr. Sweetbert E. Moralio, Ms. Gladys Aybantayan, Ms. Pobibi P. Ebarita, Mr. Brian Aroxiano, and Mr. Dandebi Nagrampa Jr., who evaluated the performances with fairness and keen attention to musicality. Guiding the evening with grace and energy was Miss Mary Ann B. Maestrado, who kept the program alive and engaging. Executive Secretary Aileen N. Alperez and Councilors Jorel Kaayaw and Melnan Moralio Azanza graced the event with their presence. Every bet, Strum, and Boys Rest, the Battle of the Bands 2025 proved that Erigueño pride is alive, loud, and thriving more than just issue. It was a night to remember, one that truly echoed the Arriba Eriga spirit. Kaya duman po sa mga nanggarana, congratulations sa Indo. Taman sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko Kana, Siyudad ng Iriga, dyan sa Met Section kaya Marisa Cornelio Murillo, kay Marilo Casiao Baracena, siyempre kay Madam Jen Vera, saka kay Aluna Alvaro, yan man sa mga paratinda nin bagas. Kumusta ka mo? Yan man dyan si Lilian No Obero.
Acting Governor Ascosia nagpapud nin urulay sa mga department heads para sa mas komprehensibo as in practical na solusyon sa issues and concerns na pinagatubang kan Kapitolyo duman po sa Camarines Norte. Pagkatapos kan flag raising ceremony yoan nagsagibo nin pag-uurulay sa Acting Governor Engineer Joseph B. Ascosia iban ang mga department heads kan mga opisina kan gobyerno probinsyal ang aning pag-urulayan ng mga issues and concerns na pinag-atubang kan naon ang bita ng probinsya. Sa iyang pahayag sinabi ni AG Ascosia na ang mga isyong nangaipuan ng solusyon iyo ang nakakabit sa manibibang opisina kung kaya mas makakarahay na magkakaaratubang ang mga department heads ngayon madesisyon o makers man sigun sa iya padagos na isusulong ang mga proyektong gusto ni Governor-elect Ricarte Dong Padilla. Aktibo man na nakibali sa pag-uurulay ang mga nag-atindir, nagkapira sa mga napag-urulayan iyo ang anti-rabies vaccine, asin kung paano mababawasan ang mga insidente nin kagat nin hayop. Salud kan mga tawas in healthcare services kan gobyerno. Pagbaha, problema sa tubig, disaster risk reduction programs, mga infrastructure projects, PISERPOX, sustainable livelihood projects, mga upcoming activities, mga empleyado, budget at sindakol pang iba. Ang pag-uurulay na iniyo ang nagsiserving bukas na linya kan komunikasyon asin mabisang paagi para sa pag-iiribahan na paghiro. Sa uri, pinag-ingganyo man ni Acting Governor Ascosia ang lambang saro na isapusan pagsiservisyo sa gobyerno asin magtabang para sa magayon na Pilipinas. Igon sa saya dawa mayong perpektong gobyerno, importante na mas harani kita sa tama kesa mas harani sa sala. Marayan kay sipan kay ni Acting Governor Ascosia. Kana probinsya po nin Camarines Norte. Kaya itong mga politiko niya to dyan sa Kongreso, sin Senado, mas marhay na magrani ka mo sa tama kaysa magrayo. Kaysa magrani ka mo sa sala. O magrani ka mo sa saltong gawi. Nakisaro umana na Bicol Party List sa bloodletting na pinagsagibo asin pinanginutan kan Barangay Banawas Albay kaso udma. Sobra sa 60 mga kababayan niya tuwali sa ibang sektor arog kan mga yaon sa Philippine Army, Barangay Health Workers sin Barangay Council sa nagdonar ng dugo sa nasambit ng aktibidad. Naghandog pa man na Bicol nin mga napkin, sabon, asin libreng lugaw, hali sa Tanchuling General Hospital. Padago sa Bicol Party List sa pagsimbag, asin pagtabang sa mga kababayan niya to na nangangaipo. Kaya sayin pa kamo, kasurog na, katabang pa, Bicol Party List. Kaya lang pagpara-investigaran dyan sa ano yan. Sa Senado, saka sa Kongreso. Mga kontratista nakakabali ba yan pangaran? Ay, ano na yan? Pero sa mga party list po, talagang dakol man ang naginibuhan kan Bicol Party List kumpara sa ibang mga party list digdi po sa tuyang lugar o sa tuyang nasyon. Po sa Rinconada area, sa Rion kan Bicol, nagahalat pa kita kung ano man ang mga gigibuhon kan ML Party List. Sa bagay, saro sa namang ka, sulo-sulo ang sendang nominee na nakalusot. Si dating Senadora Laila de Lima. Kaya siyempre,
Kasino sa naman. Dikit sa naman ang makukuha ang pundo yan kumpara sa ibang party list na minsan 3, 2 ang representante. Sabi pa kan sa tuyang amigo na dating Vice Mayor kan na Baaw, maestro kan panahon, si former Vice Mayor Sir Norman Badjola, dakol siyang mga pinagpo-post panungod sa mga nangyayari sa tuyang gobyerno. Sagkod na may napoles lang ang nakukulong, iyon dai ang mga politikong kasabwat o nagkakasangkapan sa sainda padagos ang korupsyon. Sabi pa ni Sir Norman na dahil ko nagtutubod na mayong district engineers o contractors na nagigibonin arog kagarapal na mayong baker o kakutsabang politiko. Asin sain magahalan bilyones na ginagastos kung may eleksyon kung aram man sa nanyato na mayo man legitimate na negosyo. Any person would assume that it came from where there are easy funds. Siyempre, makadudaman talaga baga ang mga politiko grabe ang ginagarastos kung sa inagahali ang sendang pundo, yan ang pagdudahan niya to. Sabi man ni Attorney Henry Briguera, the court should also be more expeditious and forthright. Mga politiko ang tunay na mga parabon ginamit sa naan DPWH. Si Diskaya, human yan ang sunod na sakripisyo, mas maray ipadlak na kongreso ay pamira. Matindi man si Sir Attorney Noriel Badjola dan Comelec. Amak mo ipadlak na daan kongreso. Pet malo. Lodi pa, pag-arog na kayan. Aloy ko nang sinabi dahil mapupunduan korupsyon sagkod sa malugmok ang Pilipinas. Ang mga huhusgaran, ang mga mahusga, pare-parehas ang gibo. Piglugmok na ang Pilipinas, kapabilyon nindang magyan sa ibang nasyon, baydanan ninyo. Dahil ko na ini sambiton ta nasa hot issue pati ang party list representante. Kundi kadaklan mo baga mga nasa mainit ang issue laban sa anomalya dyan po sa Senado sin Kongreso. Nagruluwas na ang mga embeltong mga legislador na iyon nasa likod kan mga anomalya. Kapit digdi sa mga flood control project, kabali na ang mga kontratista. Siyempre, mayo man na, siyempre, dahil man yan magibunin mga arog kayan, ang mga kontratista kung mayong nasa likod. Ano ba kaya? Nasa likod ka ini, estimate taman sana, mga politiko. Kung dahil man nasa likod ang mga politiko sa mga kontratistang ini, ay dahil man yan magiribunin kabalbalan. Pag-eleksyon, ano ba, nagtatao din campaign fund. Normal, pag-arog po kaya ang dalagan. Report! Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Karondang Atan. Pambihira,
Hindi ba naglalaog pa si Karondang Atan? Apod kagiraray tabi Karondang Atan. Kaining sarong dating COMELEC election officer na tumbok mo sir, sabi nga ni Apostol Jaime. Prayer without action is dead. Dapat bakusan ng puro hearing, dapat may doing. Go ahead tabi Karondang Atan. Go ahead. Ayaw pa bagang naglalaw. Galatalaton ta si Karondang Atan. Sabi po digdi sa Barreta, name and make draft. Mga pangaran sa House of Representatives sinman DPWs ang subot sangkot asin nakaresibinin porsyento sa mga flood control projects basado sa sinumpaan na salaysay kan mag-agom na Curly asin Sara Diskaya. Pauro-utro man kayang ginamit kan mga nasa pwesto sa sistemang ini, mayo man kaming maginibo dahilan ta kunday aram makikisama. Gigibuhanin danin problema ang project na na-award sa samuya sa pagikan na mutual termination o pagkakaigwanin right of way problem na parihong nagdadaranin daim madagos ang implementasyon kan mga proyekto. Curly Diskaya inian sinabi niya sa iyang testimonya. Matapos na manggana sa mga bidding, may mga opisyal halis sa DPWH na nagrarani sa samuya para maghagad magkuhanin kan party niya sa kantidad ka na proyekto. Babalikan niya to si Karondang Atan. Pasok. Go ahead tabi Karondang Atan. Pasok, Karondang Atan. Go ahead, tabi, Karondang Atan. Salamat tabi, Karondang Philip. Maray na agad kung maparaan sa balikan yan.
Iyaman ang triyang dagdag sa Barreta, nagluwas ng Bicol na pahayag si ako Bicol sa representative saldi ko. Matapos pasabit ang triyang pangaran, tuman sa pagkahog ng Senado sa Udma, September 8, 2025. Sa statement, madoon na pinagpahimo pinag ko ang mga mayong masyat at irresponsibleng asosasyon na pinagdada platform para sa iya sa pinagtibo na pagdahog ng Senado. Ini subot politically motivated at impropeso na kaya unaan publiko. Ilaw Andor man ito na dating chairperson ng House Appropriations Committee and 2025 General Appropriations Act pinagsertifikaran at inaprobahan ng duwang kapulungan ng Kongreso at ini pinagpirmahan ng Presidente Bongbong Marcos. Pinagsuntunaman ito na may mga proteksyon sa GAA ang pinagseto ng Presidente at na with help ang pagluluwas ng pundok na nagtapato ng proyekto alagad ang validity ng 2025 GAA presenting subject of the case ng Korte Suprema at in an office of the Ombudsman ng Mobility pinawando nito na dahil siya pwedeng magkomento paano ng mobility. Yan muna ang proseso sa Barreta sa lahat lokal kabaratan at kabanda sa Batalitiga Report. Salamat karondang atan sa mga dugang mong informasyon. Sa liwat, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat ng mga hanap buhay. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika. Kidney Care Time! Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-iiis, pasakit din ang likod ko. Inisip ko na, na magpa-ultrasound. Nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na malapit na bumara sa kidney ko. Try ko daw yung kidney care. Pag-ihi ko, malaramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Mabibili ang Kidney Care sa Mercury at sa mga malapit na suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang RPNDCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ki Inang Peña Francia asin El Divino Rostro. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Acting Regional Director, Police Regional Office 5, Camp Ola, Legazpi City. Congressman Laila M. De Lima of ML Party List and Honorable Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, Iriga City. Happy Hap Spa and Massage, Limars Building, Iriga City, San Nicolas, Iriga City, Ligao City, Legazpi City, Sorsogon City, and Nabwa, Camarines Sur. Happy Hap Spa and Massage, San Agustin and Cadlan, Pili, Camarines Sur, Concepcion Grande, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City, San Felipe, Naga City, and Diversion Road, Naga City. Open for franchising. Please contact 0960-466-3315. FB page, Happy Hap Spa Franchising. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Salamat po sa Indoga Boss. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m.
Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Dagos po niya itong manood sa pinagtutukar niya ito, dapit digdi sa mga proyekto. Sabi digdi matapos sa kaming manggana sa mga bidding, may mga opisyal hali sa DPWH nagrarani sa Samuya para maghagad asin magkuhakan party niya sa kantidad kan proyekto. Ana hinahagad nindang porsyento yun day mababa sa 10% asin nag-aabot pa din 25% na naging kondisyon. Ang aning day maipit ang implementasyon kan programa sigon kay Carly Diskaya. Handa man subuot ang mag-agom na maging state witness laban sa mga pinag-aranan na opisyal. Kaya daw magbago na naman ang sa indong mga otak. Kapag pre-nesure ka mo, dahil naman ando mapangaranan, pag-arog na po kayan, grabe na ang pressure sa mga nagtitistigo. Arog na sana ka itong mga ginadan na bulangero, hain na si Kaso na idinadawit ang pangaran ni Atong Ang. Hain na so nagtitistigo. Pero natahuban na naman baga ito kung minsan kadakol po mga minaluwas sa tuya ng mga issue natatahuban na idadivert pag igwana naman panibagong mga pinag-uurulayan na issue. Pero pabalik-balik sa nabaga, kumbaga sa kanta, revival ang mga nangyayari pong pag-iimbestigar yan sa Kongreso, sa Senado, biglang tatahuban, idadivert ang issue. Digdi po mag-isip na sa tuyang mga kababayan. Minsan, maayo man bagang kinakaabtan na tultol ang mga investigasyon dyan sa Kongreso o Senado. Enot na pinakamainit ka ito, ang issue. Itong impeachment complaint laban ki laban ki Vice President Sara Duterte. Ngunyan, natahuban na naman ito. Dan flood control project. Tapos itong issue manong duman sa mga kaibahan sa pugo ng mga bulangerong para chupi kuno. Nawara mambaga so issue ka ito kaya kadakol pong mga minsan minaborotwang issue na bigla na sanang natatahuban na idadivert pag igwana naman na panibagong issue na pinag-uurulayan dyan sa digdi sa tuyang nasyon. Kaya minsan
minsan dyan po nagluluyaan na pagtubod kan sa tuyang mga kababayan digdi sa mga oro investigar. Kumbaga abang sakit kayang mapatunayan na ni bangani guilty na. Kumbaga na pinarana, napatawa na ni na kastigo, na kasuhan na. Isa ng mga may kasong plunder na darakulang politiko digdi po sa tuyang nasyon na aniba mga nakalibre. Tapos pigpapara burutuhan tapa ana ibang senador nanggagarana pa may mga kasong plunder. Although na absuelto sinda, pero ang pagkakasalaan ninda, yao na po yan dyan, nakatatak na. Kaya kung mag-isip lang ang sa tuyang mga kababayan, dai sinda, baga, ana mata day magkaburuta. Sa araw kay ning mga nangyayari, dai madanay ang mga kalukuhan kan iba pong mga politiko, kan ibang mga nasa gobyerno. Oya pa, sabi digdi, expose and prosecute the politicians behind the flood control, not only the contractors and engineers that they control. Sabi nga ni po, korte si resignation, ano ta malimpyahan na talaga na bulok na politika, kadakol na po mga nagkorte si resignation, ang problema ta na-resign lang pagkatapos, kung minsan, pagkakatapos mag-dimiter sa indang pwesto, natatahuban so kaso. Baga, napapasipara na sana. Para maibugtak talaga sa mga tunay na igwa talaga ang pagmakulog sa mga tao. Protektado sinda kan kapwa politiko na sindaman ang nag-iimbestigar kan sa indang mga pangahabon. Samantalang itong mga anggot na realista kakasuhan na. Malabo ma-prosecute ang kapwa ninda, mararaot ang institusyon ninda, po protektahan ninda at all cost. Witness kan mga bubutante ka mga pangako kabulok na politiko kaya ang ganatagos kapagtiusan perming igwang lugar ang mga bulok na politiko. The strong impact of poetry demonstrated in this commentary, concise but very engaging. Keep up the good work. Repress na kamo bakong kumayo eleksyon sa advertising campaign video ay pambihira. Kagko bullet train na biyahing Bicol to Manila and back pauno na raw so pangako sad na naman gad promesa na mapapako dakol na niya na kurakot takol pa niya na loko mga botante ka party list niya tapos nagdulag na pa Amerika ay pambihira. Ang mga nakakagibunin kalukuhan po digdi sa Pilipinas, nadurulag lang pag mainit na ang isyu, may mga kaso na, papaapod na, nadurulag na, adto na. Goodbye Philippines. Sa makakwarta, kumbaga nakadakol na, mabalik na naman kung malipot na sa isyu. Kung mayo na sa mga kalaban, pero may mansa na po bagang arog kaya ang nangyayari sa tuyang nasyon. Hindi ang makahirak sa mga nagtitios na Pilipino. Tapos ang gobyerno na iyo ang gatasan. Kan mga daing supog ang ibang politiko. Kung may mga supog ini, dahil ini mga para harabon kan kwarta kan gobyerno. Saka kwarta yan kan mga namamanwaan. Dali po yan sa buwis niya to. Kundi abang hibog na kan lalawgon kan ibang mga politiko saka kan ibang mga yaon po sa gobyerno. Kumbaga marayo naman sindang konsensya dahil nagsasarabonin safeguard. Maray sendo garamiton super clean. Nakamo kaya kan safeguard
kumbaga mayo na kamong konsensya sa mga ginigibo po nindong mga panluloko sa gobyerno asin sa satuyang mga kababayan. Hoy, good morning man kay dating Vice Mayor Marisa Bilitario How kana Santo Domingo dyan po sa Banwan kan Nabwa, Camarines Sur. Siyempre kay Engineer Nilo Salazar. Yan man sa DPWH 5th Engineering District na Camarines Sur. Kumusta man kay District Engineer Leopoldo Barrela Jr. Siyempre kay Engineer Ares Hermoso ang tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District na Camarines Sur. Sa kuyang classmate, batchmate kay Dolly Briñas Casyao. Sagabos na po mga taga dyan sa DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. Sabi ni Pasig City Mayor Vico Soto, sa tao ka nagpapadagos na kontrobersiya sa mga subot anomalya sa mga flood control projects sa nasyon. Sa sarong YouTube video kan Models of Manila TV, sinabi ni Mayor Vico na nanuman na anomalya. Gobyerno yan dai tulos nagigibo nin dakula. Itong mga nahiling niya itong ghost projects na bilyones, dahil man yan nagpuon na may billion pesos project tulos. Nagpuon yan, baka nagkupit sa na yan, insang 2 pesos. Kung sain, mayo man na dakula tulos. Ini ang sabi ni Mayor Vico. Siguraduhan niya to na may makakasuhan, kompletong ebidensya, may makukulong, may maninimbag, na kung pwede, sana dahil na maotro ang mga arog kaining bagay sigun pa sa alkalde. Sana. Kumbaga manimbagan. So mga dapat manimbag. Kastiguhon. So mga dapat kastiguhon. Yaman na pahayag ni Congressman Saldico Canaco Bicol Party List. I vehemently deny all the baseless and irresponsible accusations made against me during the Senate hearing held today. These unsubstantiated claims which attempt to implicate me are not only heresy but are also politically motivated, designed to mislead the public and deflect accountability. The 2025 General Appropriations Act was certified and approved by both houses of Congress and signed by the President. As mentioned during the Senate hearing, the President even vetoed some provisions and withheld the release of funds for projects. However, the validity of the 2025 General Appropriations Act is currently the subject of a case before the Supreme Court and the Ombudsman. For this reason, I am unable to comment on the matter to the public but reserve my right to comment on this matter if and when required by the courts where this matter is pending. Sabi man kaining mga nag-comment kung mayong anomalya to bangon na akusasyon, ano tanaga duman pa sa ibang nasyon, may dinodolagan, Justice for Philippines and Filipino victim of corruption. God bless every conscience po. Ayunda, bahala na kamo. Mag-atid-atid kung ano ang maobserbaran nindo, mamatean nindo, opinion nindo, laban digdi sa mga araw kaining bagay.
Nasa sa Indoman po yan. Nasa sa tuya man yan. Hindi, kung minsan nagpaparadarakula sa nabagaan isyo, digdi po sa tuyang nasyon, ang pinakamayor na problema ang kapag tiusan, dahil nariresolveran ang problema sa ekonomiya, ang pagparamahal kan mga mayor na barakalon, ano na ang ginigibo kan sa tuyang gobyerno. Maray sinda kayan, pirming hayahay ang buhay. Kumbaga mga nakaguda, kuno, ang ibang mga politiko, ang ibang yaon sa gobyerno. Kita man, nagpaparatirios, paano man kita? Mas lalo kitang nadidipisilan sa sistemang ini. Kunan pag-urulayan baganinda para sa karahayan kan kagabsan sa ikauuswag kan nasyon Pilipinas, asikasuhon ang mga programa sa agrikultura, pakarhayon, ang mga pagpapaluwas ka na pundo, abutan, so dapat abutan kan pundo na mga parauma. Bako sa nang kung minsan nasasaraan pundo, igwa sa nang inaabutan. So iba, dahil man talaga nakakaabot tol-tol, duman sa mga nagtitios lugod na mga parauma. Ini po ang dipisil kayang nangyayari di po sa tuyang nasyon hanggang noarin perming araw kay ni ang buhay niya itong mga Pilipino. Na kung minsan dyan sa Kongreso at Senado, pigpaparapadarakula sa na po bagaan isyo. Piglalaygay ang mga kababayan niya to. Aning pagparaabangan ang mga bareta ninda na ani ba maayo naman talagang mga kamanungdanan. Minsan ang mga naghahapot nga ni nag-uuro imbestigar, saro man ay imbestigaran. May mga anomalya naman na pinaggibo. Kaya sisay pa ang tutubudan niya to pag-arog po kay ni ang nangyayari dyan sa Senado as in Kongreso. Ang nadadawit bagang mga pangaran, so may mga kalukuhan man lugod, ang iba. Tapos so, nag-iimbestigar na mo, malinigo na. At dati man siyang naggibunin kalungkutan pag-abot sa gobyerno kan Pilipinas. Hoy, good morning man kay Ate Marie Manaog. Diyan sa San Isidro, digdi po sa Ciudad Gan Iriga. Siyempre, diyan sa Our Lady of Salvation, Paris. Reverend Father Dan Aguilar and Cora Parroco. Asin man kay Kuya Nilo Cordobes. Asin Ate Susan. Siyempre kay punong barangay Vicente Lagatik, asin man ki Ronnie Cortero. Sa Pamilya Sumpay. Kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Mga nagkukumpleanyo ngunyan pong bulan na Setyembre sa Batch 87.
Nasilman ang bagsak kan sarong regional most wanted person kan Bicol sa barangay poblasyon sa Banuan kan Magallanes, Sorsogon. Sigun kay Magallanes Municipal Police Station Chief of Police Major Mark Anthony Peruelo, sa pakikipag-ulay kay ni sa mga miyembros kan media, pinagbisto ang suspect na si alias Rumi, 25 anyos, sarong parauma sin residente kan sarong barangay duman sa naon ng bita ng Banuan. Naampang ang suspect sa kasong panlulupig as in sexual assault na mayong pinag-rekomendar na piyansa. Sa presente ang suspetsado na sa kustudiya naman kan Magallanes MPS ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Mientras tanto, abiso man ni Peruelo sa mga namamanawaan kan Sorsogon na mag-report sa sendang opisina in kaso may naaraman ng mga kadudadudang aktibidad sa komunidad. Aning tulos manin daining marespondihan. Kaya mag-ingat po ang sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na po ang mga kababaihan. May mga sabi nga ni Ken, mga bakong kanais-nais ang ibang mga kalalakihan na naggigibukan arog kaining mga bagay. Natitintaran kan mga tintasyon sa kinabaan. Sabi nga ni Ken, mga hayok sa laman. Sa luwas ka na nasyon, gadan man ang anom na persona makalis na pagbabadilon duman sa Jerusalem. Diyan sa lugar na yan, mayo naman po bagang mga katuninungan. Sa nasambit ng insidente, 8 katawo man ang nairehistrong nairido. Basado sa investigasyon na nag-abot ang 2 suspect na lunad nin sarong kotse asin digdi, pinagbabadil ang mga individual sa bus stop sa Ramot Junction. Nagbalos manin putok ang sarong off-duty na soldado sa sinsarong sibilyan sagkod magadan ang suspect. Ang mga biktima ang kompwesto nin 5 lalaki na edad 25 sagkod 79 asin sarong 60 anyos na babae. Sigun kay Prime Minister Benjamin Netanyahu na sa iyang aaramon kung paano nakalusot ang mga suspect. Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Pustente on tong wanted, pustente uno na wanted person, ka-arrestar sa rin sinali na kapagdatan sa pulisan sa kabisuhan. Good luck and postan Philippine National Police PNP Bicol. Kabali sa mga na-arrestar sa most wanted person sa region Antong Regional, apat na provincial, tulong city level, 10 municipal level, 20 ang iba pang wanted individual and ka-arrestar sa regional wanted person na may 21 numero ng kasong attempted qualifying rape. Sarong minor at sarong sugang na kaso ng base sa pagin ng sexual assault na nagos pahinot sa highlights sa sarong semanang operasyon. Duman sa PNP Bicol, ang pagka-arrestar, human ang nag-reflect sa daiman na ihirok na promesa kan pulisya kapag na-promote sa justisya para man na maging salvado ang publiko. Yan ang katuyang para sa kalado lokal, kabarkada karoon sa mga pagbuwa. Report! Salamat, Giraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Ang RPN DZKI Radyo Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession fluvial procession the Peña Francia Fiesta Live Coverage 2025.
ang satuyang major sponsor. Nagpapasalamat man ang sa indang pamilya sa mga biyayang nakamtan. Madam Felisa Timonay and family, Michigan State, United States of America, and San Nicolas, Irigas City. Siringman, nagpapasalamat man ang mga minasunod na individual, minor sponsors sa gigibuhon na Peña Francia coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Irigas City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Joshua Serrano and family, Ateneo Avenue, Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Bubalab Food Services, care of Richilda M. Baluca. Extension B, CNB Circle Mall, Liwasang Kalayaan Avenue, Marikina City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. RPN DCKI Iriga 1332 kHz on your AM band joins this joyous celebration of Peña Francia Fiesta with this year's theme, Our Lady of Peña Francia, Mother to All, coinciding the 143rd Feast of El Divino Rostro and the 315th Feast of the Solemnity of Our Lady of Peña Francia. The whole coverage of events and activities for the week-long celebration will be brought to you live through the broadcast facilities of this station with the following sponsors. SJ Water Refilling Station, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Luis P. Longasa and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Chito and Baby Cañeso and family, Josie C. Benjamin, Anchorage, Alaska, USA. Architect Alvin Alba Bilyan, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Tubig Nabua, care of Engineer Philip Bitao, Branch Manager, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Mrs. Vilma Oliva Avicia and family, Mrs. Cherubi Taday and family, Mr. and Mrs. Banjo Vargas and family, La Anunciacion, Irigas City. Mr. and Mrs. Jose and Dinita Narabal and family, Irigas City. Traves and Rodita Sergio Maclelan, Santo Domingo, Irigas City. Mrs. Cora Malate Rimpilio, Doña Leonida Street, San Juan, Irigas City. Mr. and Mrs. Arnold Arroyo and family, Banao, Irigas City. And reception family, care of Mario G. Recepcion, Topaz, Nabua, Camarines Sur. To our valued sponsors, may the grace of this celebration and the blessing of the Lord be with us always. Ang Peña Francia coverage sa tudman sa Indokan mga minasunod na sponsor: Jose Manrique Uralio, San Isidro, Irigas City. Honorable Christian Etsepari, Vice Mayor, Buhi, Camarines Sur. Honorable Jason Zuelo, Punong Barangay, San Isidro, Irigas City. AG Recto, Medical and Industrial Gases. Edison Recto, Proprietor, 124 Crisine Street, San Francisco, Irigas City. Salcedo, Gravel and Sand. Cesar Atas Salcedo, Proprietor. Care of Green Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Irigas City. Engineer R.S. Hermoso, PIP Engineering District, DPWH, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur. Honorable CYB Malasarte, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur. Nakings Paul Water Repelling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro. Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Irigas City. Honorable Jonathan Cuyahon, Vice Mayor, Baao, Camarines Sur. Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Ligao City, Albay. Bicolandia Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, San Miguel, Irigas City. Anita Tirao, San Francisco, Irigas City. Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang mga sponsors para sa live coverage kan traslasyon as in fluvial procession kay Inang Peña Francia as in El Divino Rostro.
Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsil Serrano Di Maiwat and family, Iriga City. Attorney Leo Arnel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Honorable Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Officer, Iriga City. Mrs. Beverly Espirito, City Accountant, Iriga City. Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. RJ Ramirez, City Agriculturist, Iriga City. Civil Security Unit, Iriga City, headed by retired Major Audi Jose de Villa. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, Iriga City. Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Officer in Charge. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Dominic Borigas, Acting Chief of Police. Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur, Police Major Ryan Anthony Ocampo, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief, PSMU, Camarines Sur, PPO. Police Major Andrew Alcomendas. Sorsogon City Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Christopher Adoviso, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Van Altesa Layosa and family, Chief, Traffic Enforcement Unit, Naga City Police Office. Retired Police Brigadier General Elmer V. Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reyosa Jr. and family, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabwa MPS. PAMS Jeric Buena and family, Batu, Camarines Sur. PCMS Salvador Ampungan Jr., Chief, PCAD, PNCO, Iriga City Police Station. Entel Operatives of Nabwa Municipal Police Station. Entel Operatives of Iriga City Police Station. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Ruben Biaris III, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Ninita Agnas Fortuna, San Jose, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Migs Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Captain Miguelio Borromeo and family, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Mr. Luzmindo Aguilion, San Vicente Batu, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Ariel and Sheila Bukad and family, Matacon, Pulangi, Albay. Mr. Pashi Singh of Indian Sikh Community, Iriga City. Mr. and Mrs. Ian and Mabel Stevens and family, San Miguel, Iriga City. Emilio Theo Di Mabayaw, Joshua Simon Di Mabayaw, and Alfred Miguel Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. Maria Gracia Ibariantos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy, and Social Security System, Iriga City, Mrs. Maria Janet Ebuenga, Branch Head. Salamat po sa Saindong Gabos. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen!
Ang RPN DCKI ang minapaabot nin pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ki Inang Peña Francia asin El Divino Rostro. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Acting Regional Director, Police Regional Office 5, Camp Ola, Legazpi City. Congressman Laila M. De Lima of ML Party List, and Honorable Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, Iriga City. Happy Hap Spa and Massage, Limars Building, Iriga City, San Nicolas, Iriga City, Ligao City, Legazpi City, Sorsogon City, and Nabwa, Camarines Sur. Happy Hap Spa and Massage, San Agustin and Cadlan, Pili, Camarines Sur, Concepcion Grande, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City, San Felipe, Naga City, and Diversion Road, Naga City. Open for franchising. Please contact 0960-466-3315. FB page, Happy Hap Spa Franchising. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Salamat po sa Indoga Boss. Ang RPN DCKI Radyo Ronda Iriga nagpapasalamat man sa mga minasunod na sponsor kan Peña Francia live coverage ngunya na taon. Chichi Coco Lumber Trading located at Zone 3, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur, and Idilit Coco Lumber Trading, Zone 7, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, registered and PCA and DENR. Baaw Municipal Police Station, Baaw, Camarines Sur, headed by Police Major Engelbert L. Toraldo, Chief of Police, Honorable Jeric Sumayaw Esmenda, Sangguniang Kabataan Chairperson of Barangay San Agustin, Iriga City, and SK Federation Vice President, City of Iriga, Honorable Flor Peñegas and Family, Barangay Kagawad, Kugit, Balatan, Camarines Sur. Sa Indopugabos, Diyos Mabalos. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Pana lang kitang 12 minutos na natatadaan tis po kitang magpaaram. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan kan Buhi, Camarines Sur. Sailin Ligasyon asin man ki Ma'am Noreen Nadzuri Kisabal dyan sa Barangay Santa Clara, sa kuyang pinsan dyan sa Barangay Tambo si Manoy Larry Serdan, siyempre dyan sa San Antonio Buhi si Punong Barangay Emalyn Cabrera, nagpagirumduman Philippine Institute of Volcanology and Seismology o ining DOST PVOLC sa publiko na magin na mapagmatyag asin mag-ingat matapusan na ilistang paglangkaw kan seismic activity duman sa Bulkan Mayon. Magarumduman na nakapaglistan ay siyanin 26 na volcanic earthquakes asin man duwang rockfall event kan nagtalikod na September 7 na pwedeng masabing halangkaw na datos na nailista para sa Bulkan Mayon
sa sarong aldaw na presenting nagtitiner sa alert level 1. Gunki Volks Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Chief Mariton Bornas sa pakikipag-ulay kaini sa mga membros kan media nagkapira sa mga nasambit ng volcanic earthquakes. Iyon may kakusugan na 2.7 magnitude sa parte kan northeastern na parte man kan bulkan, as in may rarom na 5 hasta 10 kilometro. Sigun sa iyan nasambit ng pangyayari ang inapod na volcanic tectonic earthquake na sarong klase na linog na darakan pag-gaak kan mga gapo dahilan sa depth magma intrusion. Sigun sa opisyal indikasyon ini kan posibleng pagsabog kan bulkan dahilan ta dawa hararom ang magma intrusion iyon na estorbo kay ni ang hydrothermal system o region kan steam sa hararom kan bulkan na kung sain pag an mga particle na ini ang nakaimbak o pressurized iyon posibleng magpuonin sarong phreatic eruption. Mientras na nagpatanid man si Bornas sa publiko na iwasan na maglaog sa 6 km radius permanent danger zone dahilan sa langkaw na tsansa kan phreatic eruption kan nasambit ng bulkan. Pinag-abisuan pa man niya na maging maingat asin mapagmatyag lalo na ang mga nasa rani sa salog o sa mga perennially lahar prone areas sa banwan kan ginubatan dahilan ta yaon digdian huma kan pagbulos kan lahar lalo na pag nakakamati nin pag-uran. Pa pinag-depensan man ni Men Mendoza sa iyang agum na si Quezon City Representative Arjo Atayde makalis idawit inika na kontraktor na si Carly Discaya sa flood control anomaly. Sa iyang pahayag sa social media tahasan man na pig-depensahan ni Min si Atayde sin nanindugan na warang piggibong maraot ang legislador. Pag doon pa ni Maine na sapon pa sana, honesto nang nagsiservice si Arjo sa iyang distrito sa Quezon City. Malay mo, baka binaliman ang pangaran sa insertion. Dugang pa niya, nagpapangadyi siyang mapanimbag ang tunay na may kasaalan sa issue as in day makadamay ang mga inosente. Magarumduman sa Senate Blue Ribbon Committee kana Lunes, Septyembre 8 kasod makaiba si Atayde sa mga kongresistang pinag-bulgar ni Discaya na nagsolicit subuot nin kwarta makalisan sa iyang kampanya sa sarong makalisan sa iyang kumpanya sa sarong government project. Baka day man kabali si Congressman Atayde kundi kon in-insert. Tausong-uso po ang insertion. Yan ang problema dyan. Mayo kang pag-aram. Idinawit sa imong pangaran, in-insert, tapos ang kaso. Mayo ka lamang pag-aram kung sa mga naggibunin kabalbalan sa flood control, in-insert sa pangaran mo. Yan ang problema. Usong-uso patingon yan ang mga oro insertion. Sunod kan injection. Pakusan ng insertion kundi inineksyonan pa. So, proyekto. Ay indah pag-arog na po kaya nandralagan kan sa tuyang gobyerno. Pag-abot sa mga proyekto talagang makasuya ang mga nangyayari.
Apaman pig-oktaba kan pre-trial chamber 1 kan International Criminal Court ang nakatalaan na pagdangog sa confirmation of charges laban ki dating Presidente Rodrigo Duterte na original na tagama ko ini sa September 23 ngunya na taon. Ang desisyon ang horikan kahagadan gikan sa kampo ni Duterte na maoktaba ang hearing huli sa iyang pahayag na bako subot siya fit to stand trial o dai na kayang mag-atindir sa lilitis sali sa kamugtakan kan sa iyang salud ay pambihira. Wan na sana iton ngod. Sosog sa ICC limitadong postponement ana ipinautob nganing tawanin paagi ang pagresolber sa nasambit ng kagadan na sinibapang katakod na isyu. Dissenting opinion man ana pinagluwas ni Judge Maria del Socorro Flores Llera na kontra sa pagpapaoktaba ka na hearing. Magarumduman inarestar si Duterte kan Marso 1 o Marso 11 kunya na taon katakod kan mga kasong crimes against humanity kaibaan murder, torture, as in rape na subot nangyari sa irarum kan sa iyang liderato duman sa Davao City as in sa panahon kan sa iyang administrasyon bilang presidente kan Pilipinas. An obheto kan confirmation of charges hearing an nganing mabisto kung may bastante na ebidensya nganing dagos ang kaso sa trial phase. In kaso na kumpirmar ang mga aligasyon, ililipat ang kaso sa trial chamber para sa formal na paglilitis. Digdi man daw kita sa lado ni Karawat. Nag-abanti na si Alex Yala sa ika-61 pwesto sa pinakabagong World Tennis Association rankings, makalisan sa iyang makasaysayan na panggana duman sa Guadalajara 125 Open sa Mexico kung sa siya naging kainot-inoting Pilipina na nanggana kan WTA singles title. Hulit sa nasambit ng trayumpo, naglangkaw nin 14 na ranggo si Yala gikan sa dating ika-75. Dinaog niya si Pana Odbardi kan Hungary sa final score na 1-6, 7-5, 6-3 sa sarong come from behind win na nagpailing kan sa iyang tibay asin puso. Ang 20 anyos na tennis star ang dating nag-abot sa career high ranking na world number 56 as in presenting ikatulong seed kan maabot na sa Sao Paulo Open sa rong WTA 250 tournament sa Brazil ngunya na semana. Bago ini nakuha man ni Yala sa iyang enot na gana sa Grand Slam main draw sa US Open bago na eliminate sa second round. Congratulations sa imo Alex Yala. Kumbaga dakulang onraan na dinaramo sa tuyang nasyon. Salado kan kawat na tennis. Dapat digdi na lang mag-concentrate ang mga Pilipino bako na sa basketball. Sa basketball kung minsan grabe man ang hilig ta pero nagiging kulilat man kita kung minsan. Sa mga single event, may laban ang Pilipinas. Sa chess, sa tennis, sa boxing, talagang nabibisto po kita. Digdi sa tuyang nasyon, maging sa kinaaban. Naabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva sinman si Glinda Biares. Sa lado technical, si Chief Engineer Abelindo Toralio, sa muya pong Chief Technician, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Plat.